bitewe ko muna utagipostinga. Sawa shani, sawa? Postingi? Amafoto. Hari ibintu mbona byari bishushe mu minsi iri imbere mbona bitagishushe. Mbari. Hari icyo utazi? Shaka kukimenya? Afise ibibazo. Ibibazo? Ibibazo byinshi. Ibibazo nyabaki. Warahejeje amashuri iwanyu. Umva ikintu cyose impuzu uraronka. Ufite ikibazo nyabaki cyo gutera stress. Uretse koko nibisanzwe. Uzi ko eke bamutwaye. Erikanze. Bamutwaye hanze, yagiye mu gisoda. Yagiye he? Yapfuma mutwara no gaho. Ndagutahura. Uzi ko asigaye akundanye n'undi mukobwa. Erikanze muganga. Erike muganga nze asigaye ko n'undi mukobwa. N'ibintu nabonaga mukora postinga mugira icyuma bici muhe. Bamutwaye. Hari icyo utazi. Haruka tutajana. Ntazi nshaka kukimenya. Muhira bari bamuzi. Ndabizi. Abagenzi banje bari bamuzi. Nta muntu bataramuzi. Ndabizi nabonaga amafoto ari kumwe n'ababyeyi bawe. Ubu rero asigaye akundanye n'undi mukobwa kandi ibyo mariage. Oya. Sa? Mariage? Eko. Genda keneye kubona umukobwa. Nimba yoga mata, nimba yoga iki? Je shaka kumenya umukobwa. Yawe yatwaye Erike. Uyu mukobwa arasanzwe. Oya. Urumva iyo afuma akundana basi n'undi mukobwa ndusha ubwiza mwiza vraiment hamwe arengana bakavuga tego. Ubwo mukobwa mubonye. Nkeneye kubona uwo mukobwa. Urumva nkeneye kumenya yaba akunasa. Ngenda keneye kumubona. Umuntu atwaye Erike. Nukuri urazinda gutwara umurabe. Iwawe ndahazi. Namaze kwatohoza uragira umunsi umwe nzenda gutwara urabe. Ejo urantwara ejo. Kyo henguriya. Nikajenyenesha. Mba tugende. Twende murabe. Jewe nkeneye kuraba ndamubona neza umukobwa. Reka twende taranarengana. Uyu nyine ni umbaraga gutoye. Ewe akonyenesha. Ukamutwara. Désolé kumora. Uyu Ako ntukarabuko. Karashaje. Aho nyene umwana ari kubere rya nyina. Njya kwanza njubona Erike yakuvanze n'uyu. None uyu wari wajanye n'umupolisi. Iga n'umwana uyu n'agapeti k'igitandatu. Umwana ari kubere rya nyina. Umva ibyo ugira byose ntawe uzamutwara. Nanje ndakubwiye ati ubu rero asiye kubona gusa invitation. Kama uji kutunza mendani ngo twe tukubwire. Yesu! Kandi rero désolé kuko mudukurikira inyuma. Uvuze? Ndi radio nguma mvuga. Aho gumusubirishamo ndi radio. Yesu! Numvishe.